Oke guys, seperti biasa, barbar bakso pedas. Cuman dia ni keluar sana, padeh. Dia lo kamera ka muko dia sanak, mak joleh deh kambara. Ha. Barbar bakso pedas. Mandi dek palua sanak. Padeh. Sadak ni makan lamak lo. Samo jo kambiang baranak, jawi manyusu, sayang ka anak, balikan baju. Oh. Sanako yo mah bibia kan tabarek pulo. Samangkok panuah. Kok sanak makan bakso, jan pode-pode nah. Malapiak deh. Dek ko nye, jo kuah tu, mandi dek palua. Subscribe dah, sanak. Yang. Pai sinan, pai makan. Pai. Ka sinan pai, dan. Kita makan dah lanciang pinggan kapalo. Wayalah yo. Dah lanciang pinggan kapalo. Sinan. Cari lah makan ko. Ko sanak kuciang lah caliak makan lah. Ko talantiang lah oleh kaluar. Dia marengek yang siko lai. Sinan lanciang. Bakalua masi den ko ciang. Ndak jang baralek suak doh. Ko apo lah ko manyalek-nyalek ko? Deh. Batulang. Tingga kuah lai, tidak tolok lai. Kalau di palua dah. Mandi paluah sanak. Alhamdulillah lah. Ka pakan alah, ka Solok alun, makan alah, marokok alun. Ko nyo ka mangkok tu. Ko bakso paliang padeh saso sanak. Ba kandak lado duo sendok, tigo sendok situ tadi. Iyo. Malasai, Pak. Dicubo tanam cubi, cubi abih makan itiak. Makan bakso tadi lah abih, paluah kini manitiak. Ha. Baa lai. Salero bapaturuik mana. Oke lah, nak, sapanjang itu dulu carito kito. Dan jangan lupo subscriber. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.